Tindizi komanso zina zambiri ndipo ndikupemphani tikhale limodzi. President wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati boma lake liwonetsetsa kuti nthambi zachitetezo zikugwira ntchito zawo mwaufulu ndi ukadaulo popanda wina aliyense kulowerera pa ntchito zawo. President Mutharika watsimikizanso kuti nthawi yomanga anthu pa zifukwa za ndale inatha. President Mutharika wanena izi mchikata chomwe atulutsa ofalitsa nkhani za kunyumba ya boma. Mtsogoleri wa dziko linoyu anakambirana kudzera palamya ndi President wakale Dr. Lazarus Makathe Chakwera. President wakaleyu ndi amene anayimbira foni Profesa Mutharika ndi kumudandaulira za kumangidwa kwa akuluakulu ena a chipani chotsutsa cha Malawi Congress MCP ponena kuti anthuwo akuwamanga pa zifukwa za ndale. Poyankha, President Mutharika anakumbutsa Dr. Chakwera pa zomwe zinkachitika mu zaka zisanu za ulamuliro wawo pomwe akuluakulu ena a chipani cha Democratic Progressive DPP ndi anthu ena anamangidwa popanda zifukwa zenizeni. Mtsogoleri wa dziko linoyu watsindika kuti boma lake liwonetsetsa kuti malamulo akutsatidwa pomanga anthu omwe akuganizira kuti apalamula milandu. Iyenso wati boma lake liwonetsetsa kuti milandu ya anthu omwe amangidwawa ikuyenda ndi kutha mu nthawi yake. Boma lati lilimbikitsa ndondomeko zachitukuko zomwe zichititse kuti chuma cha dziko lino chikhazikike mwachangu. Poyankhula mu programu ya Tikambe yomwe imauluka pa MBC pamutu wa zakukwera mtengo wa mafuta a galimoto, nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ati boma liyika ndondomeko zokhazikika za chuma kuti kuvutika kwa Malawi kuchepe. Tili ndi ripoti la Geoffrey Chinawa. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack Namalomba ati pomwe boma likukonza ndondomekozi, anthunso kuyambira m'manja mwawo ayambepo kukonza njira zabwino zogwiritsira ntchito ndalama zawo pa khomo. Namalomba omwenso ndi mneneri wa boma ati ndondomeko zomwe boma lawo likuyikanso zithandiza kuti mafuta asamasowe, mitengo ya katundu ikhale yokhazikika, komanso chiwongoladzanja cha m'mabanki chikhale chotsika. Tikukonzera kuti ika fundo zimene dziko litalikonza kuno bwino anthu kupanga production kapena kugwira ntchito kuzikhala kosavutikira tipempeso chifukwa boma atusimapanga produce zinthu. Boma limangoyika ndondomeko zabwino zakuti opanga zinthu akathe kupanga bwino. Nenga nenera muja forex zipezeke, ngongole kupansi zipezeka, anthu maskills zitaphunzitsidwa nyamata kuti ntchito zakagwira bwino bwino zamanjazo, iyayi maintaneti zipezeke, njira zamakono zipezeke, zonse zija kuchipatala zonse zipezeke. Koma ogwira ntchito amene amapanga zimenezo ndi ma private sector and business. Timatipitero tipempheso kuti tsopano a business bwerani mupange ma business osiyana-siyana. Said Jackson ochokera ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi College of Accountancy MCA omwe anali nawo mpulogalamuyi alimbikitsa boma kuti liyike ndondomeko zolimbikitsa ntchito zopanga ndi kutumiza katundu kunja kwa dziko lino. Masiku apitawa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lakweza mitengo ya mafuta a galimoto. Geoffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Ngati njira imodzi yothana ndi mliri wa matenda a kolera, ofesi ya zaumoyo ya mzinda wa Blantyre yayamba ntchito yopereka katemera wa matendawa mtownship ya Chilomoni. Chilomoni ndi dera limodzi mwa madera omwe akhudzidwa kwambiri ndi matenda a kolera m'boma la Blantyre. Zambiri mu ripoti ili la Alufisha Fisha koma akuwerenga ndi Ruth Chinangwa. Pomwe limafika lachitatu sabata ino, anthu okwana 17 ndi omwe anapezeka ndi matenda a kolera m'boma la Blantyre ndipo munthu mmodzi ndi yemwe wamwalira. Malingana ndi uthenga ochokera ku ofesi yona za umoyo m'bomali, anthu 9 mwa 17 omwe anapezeka ndi matendawa amachokera ku Chilomoni. Kupatula ku Chilomoni, katemerayo akhalanso akuperekedwa kwa anthu okhala ku Mbayani, Chilimba komanso Chileka. Mmodzi mwa anthu okhala ku Chilomoni, a Benjamin Jimu, analankhula izi atalandira katemerayo pa bwalo la zamasewero la Mulunguzi. Nachiona kuti ichi ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa amene tikuziwira nthenda imene ya kolera si nthenda ya masewera, ndi nthenda yoopsa kwambiri. Ndiye nditamva kuti katemera amene ayamba kulandiritsa naona kuti ndi chinthu chofunikira kuti ineyo nthamangire kumwe kusunane ndikalandire katemera ameneyo. Kwa chinyamata anzanga, ndipo musazitenge zinthu zikuti nzachibwanayi. Nthenda imene ya kolera ndi nthenda yoti imapha
mosasekerera. Ndeni anunso ndimafuna ndikulimbikitseni kuti tipewe nthenda imeneyi mubwere muzalandire komanso mupitirize kutsatira malangizo omwe achipatala azikhala kupereka. Kufika lachiwiri sabata ino unduna wa zaumoyo unalengeza kuti anthu okwana 33 ndomwe apezeka ndi kolera mdziko muno ndipo anthu awiri ndomwe amwalira. Pakadali pano chiwerengero cha maboma omwe akhudzika ndi kolera chakwera kuchoka pa 9 kufika pa 11. Komiti yoona ntchito zolimbana ndi matenda a AIDS mboma la Mangochi yati ndiyokhudzidwa ndi kuchepa kwa chiwerengero cha chinyamata omwe akumalandira mankhwala otalikitsa moyo a ARV zomwe ati ndi chiopsezo chachikulu pa ntchito yolimbana ndi kufala kwa kachilombo ka HIV komwe kamayambitsa matendawa. Wapampando wa komiti a Enoch Changamire wati kusamasuka kwa chinyamata kukalandira mankhwalawa kutha kukwezanso chiwerengero cha anthu omwe akutenga kachilombo ka HIV. Francis Panda walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Dave Uma. Pamene dziko la Malawi likukondwerera kuti lakhala limodzi mwa mayiko a mu Africa omwe akwanitsa ndondomeko za 95 mchaka cha 2025 pa ntchito yolimbana ndi matenda a AIDS, akuluakulu okhudzidwa pa nkhani za umoyo ati ndi okhumudwa ndi chiwerengero cha chinyamata omwe sakutsata ndondomeko yolandirira mankhwala otalikitsa moyo a ARV. Pofika mchaka cha 2025 dziko lino linali litakwanitsa ndondomeko yofuna kuti anthu 95 pa 100 aliwonse adziwe momwe m'matupi mwawo mulili, amene apezeka ndi kachilomboka azilandira mankhwala otalikitsa moyo, komanso omwe akulandira mankhwalawa akhale atawonjezera chitetezo mthupi mwawo pofuna kuchepetsa kupatsirana ndi ena. Poyankhula ndi MBC, wapampando wa komiti yoyang'anira nkhani zokhudzana ndi matendawa m'bomali a Enoch Changamire wati chiwerengero cha chinyamata omwe akulandira mankhwalawa ndi chotsika kamba kuti ambiri mwa iwo akuopabe mchitidwe osalana akabwera poyera pa nkhani ya matendawa komanso kutalikira kwa malo omwe angapeze thandizo la chipatala. Iwo apempha magulu osiyanasiyana ogwira ntchito yolimbana ndi nthendayi kuti agwirane manja pofuna kuti chiwerengero cha anthu opitirira kutenga matendawa chisakwerenso. Kumangochi kuno komanso osati Mangochi yokha komanso mwina Malawi yonse tili ndi vuto pakati pa achinyamata amene watu kamba za anthu amene ali ndi zaka mwina kuyambira 10 mpaka na 24 kapenanso makamaka 15 mpaka na 19. Kagulu akaka kakhala ngati kakucheperako pang'ono kumbali ya kalandiridwe kawo kama ARV komanso mwina ngakhale kuyezetsa kumene. Ndi cholinga chathu kuti tionetsetse kuti anthu 95 mwa anthu 100 ena aliwonse amene ali ndi HIV akhale kuti akudziwa zoti wali ndi HIV. Mawu ake mkulu oona za matenda a AIDS komanso kadyedwe kabwino ku khonsolo ya boma la Mangochi Patrick Manyowa wavomereza kuti chiwerengero cha chinyamata omwe akutsata ndondomeko yolandira mankhwala otalikitsa moyo m'bomali ndi chotsika kamba kuti ambiri mwa iwo nthawi yawo yambiri imathera pa ntchito zotukula miyoyo yawo pachuma. Ndigwirizane naye kafukufuku amene anachitikayo kunena kuti mwina ngati akhonsolo ya Mangochi komanso notoni mwina khonsolo ya Mangochi yokha even makhonsolo ena kumbali ya adherence olo mwina kamwedwe kama ankhwala otalikitsa moyo mwina kumbali ya chinyamata sitikufikira pamene timayembekezera kufikira. Of course tikuchita bwino komano kuchita bwino kwake kundikusiyana ndi mmene timayembekezera kuti tifikire. Pali zinthu zambiri zimene tikutha kuona ndi zimene zikuchititsa. Tunena kuti tikutha kuona foti napezo sidamange kafukufuku komano mukuona watu tikuona kuti tili ndi zinthu zingapo zimene zikuapangisa. Malinga ndi Amanyowa, boma la Mangochi lili ndi anthu oposa 1 miliyoni omwe akudalira zipatala zokwana 54 zokha zomwe zili m'madera osiyanasiyana zomwe akuti zikubwezera m'mbuyo ntchito za umoyo. Unduna ona kuti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi, ana olumala ndi zosamalira wanthu, wati ndi zosangalatsa kuti mabungwe omwe amathandiza dziko lino kuphatikizapo la African Development Bank ADB Group akuvomereza kuti dziko lino likuchita bwino pa ntchito yolimbikitsa kufanana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi. Zambiri mu ripoti la Grant Muhango. Mlozo wa bungwe la African Development Bank waunika mmene mayiko akuchitira poonetsetsa kuti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi wa mchaka cha 2025 wasonyeza kuti dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko omwe akuchita bwino kwambiri pa nkhani kuposa mayiko ambiri muno mu Africa. Mlozo wasonyezanso kuti dziko la Malawi likuchitanso bwino pa nkhani yoonetsetsa kuti amayi akupeza mwayi wa chuma chotukulira miyoyo yawo.
Koma ngakhale zili chomwechi, ripoti ili laonesanso kuti mbali yowonesesa kuti amayi akupatsidwa mwayi wokhala nawo maudindo akuluakulu ndi mbali imodzi yofunika kuyilimbikitsabe. Mkulu wa bungwe la Foundation for Children's Rights, Jennifer Mkandawire, wati zikhalidwe komanso miyambo zomwe zimalimbikitsa kuti amuna ndi omwe ayenera kukhala patsogolo ndi zina mwa zomwe zikulepheresa amayi ambiri kutengapo mbali pa nkhani zambiri mdziko muno. Azimayi akusalira kwambiri chifukwa cha chikhalidwe chathu chomwe tili nacho ngati dziko. Timayang'anira pansi kwambiri azimayi ndi atsikana pa nkhani zokhuzana ndi utsogoleri. Timanena kuti utsogoleri kapena udindo umaperekedwa kwa abambo. Ndezi zimathandiziraso kupitisa pansi kutengapo gawo azimayi pa nkhani zokhuzana ndi maudindo osiyanasiyana. Wapa mpando wa bungwe la NGO Gender Coordination Network, Magi Kathewera Banda, wati mpofunika kuti mbali zonse zokhuzidwa ndi nkhani zichilimike polimbikitsa amayi pa ndondomekoyi. Nthawi zinaso simakwanisa kugwiritsa ntchito malamulo athu amene alipo kale. Mwachitsanzo maudindo ochita kusankhidwa ndi boma. Amene wawa ndi maudindo ophweka kuti boma lithangoganiza kuti atigwiritse ntchito Gender Equality Act kuti azimayi apezeke. Mmawu ake mneneri wa munduna wona kuti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi ana olumala ndi chisamaliro cha anthu. Mayi Linda Lonjezo Moyo wati zomwe anena African Development Bank zapereka nyonga ku dziko la Malawi kuti lipitirize kuchita bwino kumbali zonse. Undunawo unakazikitsa njira ndithu imene imaonetsetsa kuti zikamakamba kumbali yokhudza representation kaya ndani ndi ku parliament maudindo akuluakulu imathandizira ndithu amayi nthawi ya kampeni kuti amayi amenewa athe kusanja fundo zawo kuti anthu athe kuwavotera. Nkhani iyi kugwirizana ndi fundo yomwe ili mndondomeko yolimbikitsa amayi kuti azitengapo mbali pa zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo za chuma yomwe bungwe la UN Women inatulutsa mu chaka cha 2024, yomwe yati ngakhale mayiko ambiri akuchita bwino polimbikitsa kuti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi, mayiko ndi mabungwe ayenera kuchilimikabe pa nkhani zolimbikitsa amayi kuti azikhala maudindo osiyanasiyana. Grant Mhango, MBC Mzuzu. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC. Tieni tonenso mitu yake.